Shalom. Selamat hari Minggu ma hubanta, huria GKPS Cengkareng, na mandihuti ibadah i gereja on. Sonai homa Bapa Inang na mandihuti ibadah i rumah melalui live streaming. Ibadahta GKPS Cengkareng sadari on tanggal 13 Juni 2021, Minggu paduahon dob Trinitatis. Model kebaktianta, model A, bahasa Simalungun. Dear pasirsir hita hadirionta sebelum memasuki hita ibadah, ase saat teduh hita lobei. Saat teduh dimulai. Salosei. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 202 ayat 1 das hubani 3. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitopa langit pakon tanoh on. Amen. Ai pintor do hata ni Jahowa, anjaha sintong do sagala pambahenanni. Holong do uhurni bani hapintoron ampa uhum. Idop ni uhur ni Jahowa do na manggoki tanoh on. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata sitolu sada, na martumpu do hanami panorang on mangkatahon tarima kasih halani panramotionMu bennami. Malas do uhurnami nuan laho pasangapkon goranMu na pansing in. Dompakkon Ham ma bohiMu hubennami, ase lambin iahapkon hanami habanggalan ni kuasaMu. Paloahkon janah mampargogohi hanami bani ganup na masa bani goluhnami. Patotap Ham ma haporsayaonnami, halani domma ipaduhut Ham hanami parrumpe bani siteanon na dob ibagahkon Ham hubani sagala na porsaya Bamu. Marhitei Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Hundul ma kuria. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 90, ayat 1 das hubani 3. Tangihon hita ma titah ni Naibata na 10 in. Na parlobei, Ahu do Jahowa Naibatamu, nini Naibatanta. Lang malo ho marnaibata na legan sobali Ahu. Paduahon, lang malo ganaanmu, anjaha lang malo usihanmu, barang aha na i nagori atas, pakon na i tanoh on, age na ibagas bah, pakon na i toruh ni tanoh, anggo na gabe sisombahon barang sibalosan. Patoluhon, lang malo sobuton goran ni Naibata, anggo lang tiba jujurni. Ai hona uhumni do magira sagala na marhampungkon goranni. Paopatkon, ingat ma manrobuhon ari Minggu in. Ibagas na onom ari ma horjahon sagala horjamu. Tapi anggo ari papituhon in, ari parsaranan ni Jahowa Naibatamu do in. Lang malo ho marhorja ibagas na sadari in, barang anakmu pe barang borumu, barang na rongkon ho dalahi, barang na rongkon ho daboru, age pinahanmu pe, age sin huta na legan na roh hu hutamu. Ai ibagas na onom arian do itompa Naibata langit pakon tanoh, pakon laut ampa haganup isini. Dob ai marsaran do Ia bani ari papituhon in. Halani ai do, ase ipasu-pasu Naibata Jahowa ari parsaranni ai anjaha irobuhon. Palimahon, maningon pasangaponmu do na matorasmu, ase martuah ho, anjaha dokah ho manggoluh bani tanoh na binerehon ni Naibata hubam. Paonomhon, ulang ho mamunuh. Papituhon, ulang ho marbangkis. Paualuhkon, ulang ho manangko. Pasiahkon, ulang ho ra manaksihon hata na so tongon marimbang hasoman jolma. Pasapuluhkon, lang malo uhur-uhuranmu rumah ni hasomanmu, lang malo uhur-uhuran orang rumah ni hasomanmu, barang na rongkon sidalahi, barang na rongkon sinaboru, barang lombuni, barang hudani, barang aha pe arta ni hasoman. Sonon do hata ni Naibata pasal titah na 10 in. Ahu do Jahowa Naibatamu, pargogoh na so tarimbang anjaha panringis, nini Naibatanta. Sai balosonku do dosa ni bapani hubani ginomparni, ronsi sundut patoluhon, ronsi sundut paopatkon, ginompar ni sagala na marsogam ni uhur bangku. Tapi holong do ateihu bani na manribu-ribu sagala na marholong ni atei bangku, na so malanggar titahkin. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata, sai pargogohi Ham ma ahu mangkorjahon titahmu ai. Amin. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 500, maksud nami 356, 356 ayat 1 tambah 3. Hita ganupan pardosa, roh ma bai Tuhanta in. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami pargogoh na so tarimbang, sitompa langit pakon tanoh on. Na susi do Ham janah paridop ni uhur banggal. Lang namin talup hanami roh hu lobeiMu, halani buei ni dosanami. Ai gati do hanami lang martenger ni uhur hu Bamu. Age pe domma ihatahon Ham bennami, ase pitah Ham hansa Naibatanami, ulang marnaibata na legan. Tapi gati tumang do lang ihaporsayai hanami Ham, marhitei na martenger ni uhur hanami bani na legan. Halani ai do, ase roh hanami hu lobeiMu, mansopotkon dosa pakon palanggaronnami. Holong ma ateMu, sai marpangulaki ma uhurMu mangidah hanami. Sasap Ham ma dosanami, anjaha patotap Ham ma haporsayaon ampa tenger ni uhur hu Bamu. Roh hanami mangindo, ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus, Tuhan janah Sihopkop hanami. Amin. Tangar anjaha ihaporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Paridop ni uhur anjaha pardear layak do Jahowa, nanget manringis anjaha paridop ni uhur banggal. Seng ibahen hubanta romban hubani dosanta, anjaha seng ibaloskon banta romban hubani hajahatonta. Songon idop ni uhur ni bapa bani niombahni, sonai do idop ni uhur ni Jahowa bani sagala na mangkabiariSi. Ibagas holong ni Naibata domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amin. Amin. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 343, ayat 1, 2 tambah 4. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Markus 4 ayat 26 das hubani 34. Dob ai nini ma, ia harajaon ni Naibata ai ma songon pambahenan ni halak na manaburhon bonih hu jumani. Na modom do ia borngin, anjaha puho arian. Martumbur do ai, dob ai marbuhu tanoh, na so pamotohon ni parjuma ai. Ai humbani gok patubuh tanoh ai do lobei hayuni, dob ai buyurni, dob ai gandum na porngis ibagas buyurni ai. Anjaha dob masak gandum ai, mintor isuruh ma panabi, ai jumpah ma pariama. Dob ai nini ma, hubani aha ma pausihonta harajaon ni Naibata? Hubani aha ma limbagahononta? Usih do ai bani batu ni loharum, sanggah isaburhon ai hu tanoh, ai do silumatan humbani sagala batu ni suan-suanan. Tapi dob isaburhon, podas do ai banggal, gabe gijangan humbani sagala suan-suanan na boi siparlowohon. Mardangkahi do ai banggal-banggal, gabe boi do marasari manuk-manuk na i awang-awang i toruh ni linggomni. Isahapkon do hata ai bani sidea, marhitei buei limbaga na sonai, domu hubani na tarjalo sidea. Seng dong ihatahon bani sidea, anggo seng marhitei limbaga, tapi pulig do ipatorang haganup ai bani susianni. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na marembagaskonsi. Amen. Amen. Puji hita use Tuhanta, marhitei doding Haleluya nomor 1, ayat 1, 6 tambah 7. Sai surut Tonduy-Mu hubangku, hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe hariapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na pansing, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoan ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amin. Hundul ma kuria. Hita haganupan kuria ni Tuhanta, na i gareja on pakon na i rumahta bei. Horas ma banta haganupan. Terpujilah Tuhan, kita sudah masuk ke minggu kedua ibagas bulan Juni on. Sesuai hubani program ni kuria, minggu kedua adalah manggalang khusus do hita hu lobei, ai ma untuk pembangunan gerejanta. Ibagas iman pakon haporsayaonta, tetaplah diberkati Tuhan kurianta on, diberkati Tuhan juga pansarianta, kesehatanta. Tontu domu hubani tingting tene, domma ibasa hita bahwa masih ada utang hubani seseorang na sirsir palobeihon hinan mambangun garejanta on, sekitar 68 ya juta lagi. Ibagas haporsayaonta, Tuhan akan mencukupkan haganupan ai dan kita mau memberi dari berkat yang telah Tuhan beri. Halani hita haganupan nasiam bapa pakon inang na i rumah, pakon na hita beribadah i gareja on, Tuhan memberkati pakon mamasu-masu hita. Mari kita berdoa. Bapa dalam surga, kami bersyukur buat Allah yang baik. Bukan karena kuat dan hebat kami, kami masih boleh, Tuhan, bersyukur, beribadah hingga sampai kepada minggu kedua di bulan Juni ini. Sungguh luar biasa Tuhan menolong dan menopang kami. Tuhan memberkati kesehatan kami, Tuhan memberkati pekerjaan kami, Tuhan memberkati juga hari-hari kehidupan kami. Tuhan, hari ini kami memberikan persembahan khusus untuk pembangunan gereja-Mu. Ini adalah bait Tuhan, ini adalah rumah Tuhan. Siapakah kami ini, Tuhan, sehingga kami masih boleh, Tuhan, untuk datang membawa persembahan syukur kepada-Mu? Segala sesuatunya adalah bersumber daripada Tuhan. Tidak ada yang tidak Tuhan berkati bagi orang-orang yang sungguh mau memberi dengan ucapan syukur. Karena itu, Tuhan, Engkau tahu dari ketulusan hati kami secara pribadi, di keluarga kami, di rumah kami, kami hadir pada saat ini untuk membawa apa yang telah Tuhan berkati dalam kehidupan kami. Tuhan, mari Engkau lipat gandakan, mari Engkau tambah-tambahkan roh damai sejahtera, sukacita, kekuatan bagi kami. Kami percaya, Tuhan, berkat-Mu akan Engkau limpah ruahkan bagi orang-orang yang sungguh percaya dalam nama Tuhan Yesus. Inilah yang boleh kami persembahkan kepada-Mu. Haleluya. Riap hita mangkatahon amin. Amin. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 402, ayat 1 das hubani 2. Shalom. Tingting huria GKPS Cengkareng, Minggu tanggal 13 Mei 2021. Na parlobei parduiton. Duit na masuk ibagas minggu on bahatni 16.682.000 rupiah. Keterangan selanjutni boi idah hita bani lembaran tingting atau pe bani WA grup GKPS Cengkareng. Sai pasu-pasu Naibata ma duit na roh, sonai age na mamberesi. Barita, pengunduran diri Ketua Seksi Naposo. Terhitung mulai tanggal 8 Juni 2021, Ketua Seksi Naposo periode 2020-2025, Atas nama Brian Dona Perorici Purba telah mengajukan permohonan pengunduran diri kepada Majelis PHMJ Jemaat GKPS Cengkareng, Ketua Seksi Naposo, dengan alasan ingin membina rumah tangga yang baru dan diketahui oleh pembimbing Seksi Naposo. Diharapkan kepada pengurus dan anggota Seksi Naposo mengadakan rapat untuk memilih Ketua Seksi Naposo yang baru. Na paduahon, na sihol sipamasaon. Minggu tanggal 13 Mei 2021, iadongkon do ibadah Seksi Remaja GKPS Cengkareng, masuk pukul 17 WIB. Pelayan ibadah Seksi Remaja, boi ididah bani lembaran tingting. Diharapkan kepada semua Seksi Remaja untuk mengikuti ibadah Seksi Remaja tersebut. Na mangihut, Minggu tanggal 13 Juni 2021, iadongkon do PA Seksi Inang GKPS Cengkareng, masuk pukul 19 WIB. Pengkhotbah Pendeta Sortaulia Damanik, tema Kebahagiaan Tuhan Menerima Umat yang Bertobat. Moderator, Inang Nyonya Pendeta Lop Depijon boru Manurung. Doa syafaat, Inang Jejen boru Sumbayak. Rabu 16 Juni 2021, sermon lokal GKPS Cengkareng masuk pukul 19 WIB. Diharap kepada seluruh majelis mengikuti sermon tersebut. Jumat tanggal 18 Juni 2021, partonggoan sektor. Sabtu 19 Juni 2021, marguru malua atau pe angkat sidi, masuk jam 15 WIB secara virtual. Link akan dibagi 15 menit sebelum acara dimulai. Mangihut, pamasu-masuon marhajabuan atau pe tingting na paduahon. Sihol manjalo pamasu-masuon marhajabuan ma Brian Dona Penorici Purba pakon tunanganni Ingrid Priscelia Putri Sidauruk. Bani ari Sabtu tanggal 19 Juni 2021, tempat GKPS Lampung. Mangihut, Minggu 20 Juni 2021, Minggu Pelajar dan Pesta Seksi Remaja GKPS Cengkareng masuk pukul 9 WIB. Pelaksanaan ibadah live dari GKPS Cengkareng. Petugas ibadah, parambilan Pendeta Enos Ebenezer Purba Siboro, liturgi Rospita Saragih, nyanyian Sintua Yohana Damera Purba, doa syafaat Hosea Purba, organis calon syamas Daniel Loho, warta jemaat Sardo Tamba, singer Sariani Deo Sinaga, Melisa Purba, Destina Purba, piket na parlobei calon syamas Ramisa Purba, na paduahon Helmi Nuari Purba. Na mangihut, pamasu-masuon marhajabuon atap pe tingting na parlobei. Sihol manjalo pamasu-masuon marhajabuon ma Ridwan Hasiholan Malau pakon tunanganni Natasha Olipenia Purba, anggota Pemuda GKPS Cengkareng. Dilaksanakan pada hari Sabtu tanggal 26 Juni 2021 pukul 9 WIB sampai selesai. Tempat GKPS Cengkareng, pengkhotbah Pendeta Sortaulia Damanik, nyanyian Sintua Sardi Damanik, piket na parlobei Sintua Jayanli Purba, na paduahon Sintua Hardianto Damanik, na patoluhon Sintua Bilan Sinaga, na paopatkon calon syamas Joanter Manik, organis Desi Simarmata, Satgas Covid, na parlobei Sintua Posman Turnip, Sintua John Tuahman Saragih, Sintua Posan Purba, Sintua Derwinson Damanik. Pelaksanaanni tetap menerapkan protokol kesehatan. Tingting selengkapni boi idah hita bai lembaran tingting bani WA grup GKPS Cengkareng. Sonai ma tingting banta minggu on, martonggo ma hita. Tarima kasih Tuhan, bani holong-Mu, boi hanami tumpu ijon huria-Mu, maribadah mangkatahon tarima kasih Bamu Tuhan, domma ipasaut Ham, domma pasu-pasu Ham horjanami bani minggu na lewat. Sonai age Tuhan, domma ibere hanami sidongannami untuk pabagarhon harajaon-Mu. Sonai ma Tuhan, domma ibaen hanami program untuk seminggu ke depan. Tonduy-Mu na pansing in ma tongon tu mamasu-masu haganup program on Tuhan, ase mardalan ibagas na jenges. Age tongkin ai sihol ma toruskon hanami acara ibadah nami Tuhan. Tongtong ma Ham mamasu-masu ibadah nami on Tuhan, sampe salosei, ase boi mardalan ibagas na dear. Tarima kasih Bamu Bapa, on ma tonggo nami, na ipadas hanami marhitei Tuhan Jesus Kristus Anak-Mu. Amen. Paima mandoding hita, tangar hita lobei puji-pujian humbani sektor Duri Kosambi. Paima itangar hita ambilan, puji hita Tuhanta humbani buku Haleluya nomor 306 ayat 1 tambah 3. Martonggo hita. Damei ni Naibata, na mangatasi haganup hauhuron, in ma manramotkon uhur pakon pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Hita haganupan nasiam, bapa pakon inang, na i gareja on pakon haganupan kuria ni Tuhanta na i rumahni bei, na ikut ambil bagian bani ibadah on, hata Naibata na ondos hu tongah-tongahta, ibuat humbani Psalmen 20 ayat 1 das hubani ayat 10. Buka hita Bibelta bei. Psalmen, Mazmur 20 ayat 1 das hubani ayat 10. Basa hita ma secara responsoria, nanti nasiam na gabe prokantor, ase tartangar homa na i rumah, boi nasiam mamakai mik. Na parlobei ibasahon haganupan naboru, ayatni ayat na parlobei, kemudian haganup dalahi, ayatni na paduahon. Sonai ma hita marganti-gantian. Nasiam boi pakei mik ase boi tartangar na i rumah homa. Pukah hita ma haganupan hita naboru, tonggo mangapiti Raja. Bani pambobai kor, Psalmen ni si Daud. Sai balosi Jahowa ma ham bani panorang hasosakan, goran ni Naibata na si Jakob ma manramotkon bam. Sai itongos ma bamu pangurupion humbani ianan na mapansing in, janah sai itungkol ma ham hu Sion. Sai mardingat ma Ia bani galanganmu, anjaha sai iharosuhkon ma galangan situtungonmu. Sai ibere ma bamu harosuh ni uhurmu, anjaha ipasaut ma sura-suramu. Ase marsurak-surak hanami halani hamonanganmu, anjaha manaikkon mandera mangursagahkon goran ni Naibatanta, sai pasaut Tuhan ma sagala pangindoanmu. Sonari pe hubotoh, paboa sai ipamonang Jahowa do na minakanni. Sai ibalosi do Ia humbani surgani na mapansing in, marhitei haluahon na binahen ni tangan siamunni na gogoh in. Ia sidea gareta pakon huda do isagahkon, tapi anggo hita goran ni Jahowa Naibatanta do pangajamanta. Rebat do sidea anjaha mangkatompas, tapi anggo hita puho do use anjaha jongjong totap. Ham Jahowa, urupi Ham ma raja in, balosi Ham ma hanami, sadihari dilo-dilo hanami Bamu. Iya, sonai ma dasni, horas ma banta. Horas. Salam. Salam. Iya. Au nangkon ai hutangar ma parsektor Duri Kusambi on mandoding. Sihol ma diri parsektor Duri Kusambi tene. Halani mantap suarani. Tepuk tangan dulu baen nasiam parsektor Duri Kusambi. Mantap. Iya. Au pe nangkon ai pakon Bapa Porhanger mandoding do hanami. Mangirik-irik lagu nasiam ai. Porhanger pe mandoding, au pe mandoding. Sedap tumang. Iya, hita haganupan, i tongah-tongah ni perjalanan kehidupan ini, kita tidak bisa hidup tanpa dukungan dan sokongan orang lain. Sekali lagi, Sehebat-hebat kita, sejago-jago kita, lang boi hita manggoluh tanpa adong pangurupion humbani halak na legan, siapapun kita. Age presiden, ai do ase adong para mentrini, adong tim pemenangni. Kan ai do. Ibaen do tim pemenangni. Adong do tim pengawalni. Apalagi ma hita on. Sekali lagi, tidak bisa kita hidup tanpa bantuan pertolongan oleh orang lain. Siapapun itu, pendeta pun, paus pe, ephorus pe. Nggak bisa kita ada hari ini tanpa kita saling menolong dan menopang satu dengan yang lain. On do homa hata ni Naibata na isobut nangkon ai adalah tonggo mangapiti raja. Ternyata raja pun dia butuh didoakan. Raja pe dia rindu supaya ada orang yang menolong dan menopang dia. Semua kita butuh topangan doa. Nini marhitei teksta on, kata sai na parlobei. Bani bahasa Indonesia ihatahon kiranya. Apakah yang menjadi doa tadi adalah sai itongos ma bamu pangurupion? Yang pertama adalah pangurupion. Kemudian nini ijai, sai itungkoli ma ham hun Sion. Iurupi janah itungkoli. Raja butuh iurupi pakon itungkoli, apalagi ma hita on. Kita butuh topangan, dukungan, pangurupion, supaya kita bisa berdiri kokoh. Tapi ternyata sumber alamat ni nangkon ai adalah, itu adalah sebuah doa. Sai mardingat ma ia bani galanganmu. Bahasa Indonesia ihatahon, kiranya Tuhan menjawab engkau pada waktu kesesakan. Kiranya nama Allah Yakub membentengi engkau. Dua kata kiranya bani ayat 2. Bani bahasa Simalungun ihatahon sai andohar tene. Bahwa Tuhan yang menjawab kita dalam kesesakan kita, membentengi kita. Kemudian na patoluhon nini ijai, kiranya dikirimnya bantuan kepadamu dari tempat kudus, disokongnya engkau dari Sion. Kemudian yang keempat, ihatahon kiranya diingatnya segala korban persembahanmu dan disukainya korban bakaranmu. Pertanyaan, adakah persembahan yang tidak disukai oleh Tuhan? Aha do cerita Alkitab ongga ibasa hita bahwa Tuhan tidak menyukai korban? Antara siapa itu? Iya, Kain dan Habil. Apa masalahni? Sama-sama kasih persembahan. Habil kasih persembahan, Kain kasih persembahan. Persoalannya adalah di mana? Aha do letak masalahni? Apakah letak persoalannya? Habil memberi yang terbaik. Hambani peliharaanni domba yang terbaik, tidak bercacat. Tapi Kain, apa yang dilakukan? Turturni bukan dari ketulusan hati. Halani sanggah ibakar sidea korban, sama-sama dilakukan pembakaran. Kenapa Tuhan mendengarkan persembahan? Sama-sama kasih persembahan. Lang huboto nasiam bapa pakon inang. Au pengalaman rohaniku do on. Sampai hari ini, setelah saya merenung tentang hidup, mabiar ma au mambere galanganku parlima ribuan. Lang huboto nasiam. Saya takut sama Tuhan. Takut sekali. Kenapa takut? Sebenarnya uang saya nggak ada. Tapi mabiar tumang au. Kenapa saya takut? Gati do sonon. Ada uang kita. Sebenarnya ada uang kita kan. Tapi gati do apa yang kita miliki itu salah alamat. Sering saya bilang seperti ini. Dan saya akan ulang lagi. Coba cek, cek nasiam. Ra do dong duitta, tapi ra do duit nongkan ai, na domma iposkon hita ai, ra do salah alamat. Pernah enggak duit ni ham na domma isangkut ham salah alamat? Kita bikin usaha ini, ra do hita, ya habis ya, tumpur. Kita buat ini, ra do homani bois, nggak jelas. Tapi kenapa sama Tuhan lang ongga hita marpala-pala? Saya bertanya juga dalam hati. Coba ge sungkun nasiam, diri nasiam. Mari kita tanya hati kita. Apakah tidak sering dalam kehidupan kita, kita memposkan sesuatu yang tidak jelas, tapi itu hancur dalam kehidupan kita? Hape dompak Naibata, sibere pasu-pasu ai, nggak berani kita untuk memberikannya. Au sipata ra do hitir-hitir au. Lang huboto nasiam. Iya ya kan? Kan ai do inang Eriani. Ibaen hita on, ibaen hita on. Saya akan mengulang lagi. Mudah-mudahan lang bosan nasiam. Sebelum saya pindah ke sini, marjuma do hanami. Cantiknya ladang ini, lang adong hargani. Kami di Serdang, aha ma baen hita kehidupan on? Lihara babi 30 ekor. Pature kandangni, roh SK pindah. Bayangkon ham, lang huboto ija sonari tayupni ai pe lang huboto. Takaha na masa ija pe lang huboto be. Paturut tadingkon. Takija pinahan ondi. Saya bilang sama Bapak Tian, itu bukan berkat kita. Kaunya itu. Kadang memang kan sonai do. Na ma ibaen hita sedong, kan rai do kan. Habeni mambaen na sedong, roh boisni. Kalau Tuhan tidak izinkan. Mari kita cek. Saya semakin takut. Tuhan, ampun ma lo Tuhan, ampunlah Tuhan. Saya sering datang sama Tuhan, mohonlah ampun Tuhan, ampun ma lo Tuhan. Karena apa? Gati do kita memprogram sesuatu, kalaulah tidak diberkati, nggak ada itu. Karena itulah apa yang mau kita sebutkan di sana, doa permohonan kita nini ijai, kiranya diingatnya segala korban persembahanmu, disukainya korban bakaranmu. Hidup kita sebagai dupa yang harum, sebagai persembahan kita kepada Tuhan. Sedangkan anggo manortor boru pe lang pak diri mambaen par 5 ribuan kan. Manortor ma nini kan, dong pe duit par-5 ribuan. Anggo manortor ma bani pesta. Ada lagi nggak, Nang? Pasti bere ham parsadiaan do. Siotikan ma par-20 ribuan. Tapi saat kita datang memberikan persembahan kepada Tuhan, gimanalah Tuhan mengingatnya itu ya? Kalau tur-tur-tur-tur ni do ibere ham. Karena itulah hita haganupan nasiam bapa pakon inang, nini ijai, kiranya diberikan kepadamu apa yang kau kehendaki dan dijadikannya berhasil apa yang kau rancang. Buei sinta ni jolma uhurni do na saut. Bahat do program pakon rancanganta. Semalam waktu sermon sekolah minggu, saya katakan kepada guru sekolah minggu, kita sekarang ada di igoran milenial tene, tapi sonari lang be milenial, domma i atas ni milenial, zaman aha ma on? Zaman aha, Nang? Zaman aha ma sonari goran? Oh, zaman handphone. Oh. Domma ibagas on ganup. Au Bibelku on ma na tong huboan. Halani ibagas on pe gok do bahasa Simalungun, segala bahasa dong. 100 bahasa ada di dalamnya. Tapi bagaimanakah kita laho pasautkon, ibere ma bamu harosuh ni uhurmu, ipasaut ma sura-suramu. Kalau Kristian, kutanyalah sekarang, kau mirip seperti anakku. Ingat tong goranmu, Pa. Karena nama anakku Kristian, panggilan saya Mama Tian. Apalah sekarang yang menjadi harapanmu? Karena tadi firman Tuhan mengatakan, sai ibere ma bamu harosuh ni uhurmu, ipasaut ma sura-suramu. Kalau saya tanya kau, Kristian Bonardo do kan? Ya, Kristian Bonardo, kau ganteng, udah tamat sarjana, baik ke gereja, bujur homa. Kurasa nggak pernah melawan lah ini ya. Kayaknya kau mulai lahir nggak pernah melawan kulihat, Pa. Wajahmu wajah-wajah malaikat. Tapi kalau datanglah Tuhan hari ini, Kristian, ditanyalah samamu, Kristian, apalah yang menjadi harapanmu, harosuh ni uhurmu? Apa yang menjadi mimpimu, harapanmu pada hari ini? Kalau Tuhan tanya, Kristian mau minta apa? Iya, luar biasa ya. Kata Tuhan tadi, sai ipasaut ma. Nini bani bahasa Indonesia, kiranya diberikannya kepadamu apa yang kau kehendaki dan dijadikannya berhasil apa yang kau rancang. Kita garis bawahi, apa yang kau kehendaki dan dibuatnya berhasil apa yang kau rancang. Hinan mambangun gareja on, gambar ni ise do? Ise do na manggambar on? Siapa botoh sintua nami, sintua haposan? Ise do mambaen gambar ni gareja on, merancang on? Oh? Iya. Iya. Kan? Kami mau gereja seperti ini. Kemudian igambar ma, irancang ma, non ma be kita, non ma be kita. Iboan ma hu rapat majelis. Setuju ma haganupan. Pertanyaan, sesuai hubani gambar ai do on sonari? Pas do songon gambar ai. Songon gambar ai do, Bapa. Pas do, Bapa poranger nami. Songon gambar ai do. Iya. Inilah juga doa kita kalau ada rancangan tadi, pas sekali. Ini gambarni, ai do homa ipasaut. Coba bayangkon hita anggo sonai ma homa tonggonta, pangindoanta, Tuhan, anggo boi horja ma au nini kan, anggo boi mompo ma anakku taun on, Bapa poranger laho pesta. Taun na roh, tanggal 11 bulan 2. Pas do ai kan? Mana sia? Siapa kan? Bapak ketua pemuda resort. Domma irancang. Domma irancang pakoni on, pakoni on. Kemarin ada pengalaman rohani, enggak gereja ya. Si Citra. Enggak gereja orang itu ya. Citra dengan Yesi. Coba bayangkon hita. Undangan sudah nyampe. Tiket sudah dibeli. Di-booking semua tempat. Berapa hari lagi kemarin itu? Tiba-tiba lockdown. Kami sama pendeta Lop almarhum. Nah, mai nini. Mak, kita mak, 10 lah kita ibagas. Ai pe maningon malapor ma lobei Bapa Pandita Lop hubani polsek setempat. Kita lang ibotoh kita aha na terjadi bani perjalanan ni kehidupanta. Kita hanya menjadi orang-orang yang sanggup menyerahkan segalanya kepada Tuhan. Ai do na huceritahon be nasiam. Kemarin juga ada kan pengalaman pahit yang setelah saya katakan di Kana. Ia boru sada-sadani. Harapanni domma ipesan ganup laho tardidi. Boritan bapa i, patarni, nggak jadi. Nangislah dia, kami berdoa bersama di gereja, kemanlah, nggak jadilah semuanya, padahal ini do dirancang semua, dibatalkan. Udahlah, pos ma uhur ni ham, holi, ai hape, paabingkon khusus, halani rencanani tardidi langsung paabingkon. Bayangkon nasiam marujung goluh penguburan Covid. Hidup dunia bagaikan terbalik. Gak ada lagi kesempatan paabingkon ai. Halani, tapi saya bilang sama inang itu, ya kita nggak tahu, hidup bukan milik kita. Lang bagianta goluh on. Kita hanya menjalaninya dengan tulus. Atap aha pe sura-surata, harosuh ni uhurta, kita hanya mengatakan, "Tuhan, jika Kau ingin jadikan itu terjadi." Tuhan yang merancang itu, dan Tuhan yang pasautkon ai bani kehidupanta. Nini ijai ase marsurak-surak hanami halani hamonanganmu, anjaha manaikkon bandera mangunsagahkon goran ni Naibatanta, sai ipasaut Tuhan ma sagala pangindoanmu. Waduh, luar biasa. Anggo ipasaut Tuhan ma tonggo ni ham, tene eda. Edakku na cantik. Anggo sebut be ma hita, "Tuhan, apalah yang kuminta hari ini?" Anggo sesaat kita memejamkan mata, sebutkan ma satu kata. Kalau Tuhan izinkan itu terjadi, satu kata saja. Kira-kira aha ma na ipangindo ham? Dan Tuhan katakan, "Saut ma ai." Duh, luar biasa. Hita haganupan, halani ai do nini ijai ada sukacita, surak-surak, kemenangan. Tapi hita haganupan ihatahon sonari pe hubotoh, paboa sai pamonang Jahowa do na minakanni, sai ibalosi do Ia humbani surgani na pansing in, marhitei haluahon na binahen ni tangan siamunni na gogoh in. Sebenarnya teks kita ini, kemenangan belum ada di tangan, karena kemenangan itu di bindu 21. Basa nasiam bindu 21, i lobei ni teksta. Sasintongni bani bindu 21 pe doding tarima kasih halani hamonangan ni raja. Itu masih ada di bindu 21. Tapi mase bani bindu 20 on, ihatahon ijai sonari pe hubotoh, paboa ipamonang Jahowa do na niminakanni. Ibagas tonggo kita beriman dan percaya Tuhan akan memenangkan kita dalam segala perkara lewat pengurapan Tuhan i tongah-tongah ni kehidupanta on. Halani ai aha do kunci kemenanganta? Nini ijai, ia sidea gareta pakon huda do iunsagahkon, tapi anggo hita goran ni Jahowa Naibatanta do pangajamanta. Gareta pakon huda, gareta itu adalah apa yang telah dibuat oleh manusia. Kecanggihan-kecanggihan teknologi bani panorang on, pakon huda adalah lambang kekuatan, peliharaan yang telah kita pelihara i tongah-tongah ni pargoluhanta. Jadi gareta pakon huda adalah lambang kekuatan, lambang keperkasaan, lambang kecanggihan bani kehidupanta. Tapi secanggih-canggih teknologi, ada juga waktunya dia tidak kuat ya, Bapak Perutusan. Waktu sinode bolon, domma ipersiapkon, tiba-tiba stop, mati lampu, mati PLN di Siantar. Domma ipersiapkon, mati, stop berapa jam ya? Itunda, iskors sidang beberapa jam. Karena apa? Listrik PLN mati. Coba bayangkon hita Bapa Inang, kalau hari ini juga tiba-tiba listrik ini mati. Waduh, na i rumah pe aha do nini pandita ai, na ijon pe mungkin kita tidak nyaman laho beribadah. Tapi syukurlah, nini ijai adalah aha do na isagahkon hita bani kehidupanta on. Rebat do sidea anjaha mangkatompas, tapi anggo hita puho do use anjaha jongjong totap. Seberapa sering kita, bukan persoalan seberapa sering kita jatuh, tapi bagaimana kita bangkit. Ongga be do hita on terjatuh. Tapi Tuhan tidak membiarkan sampai tergeletak. Ongga be do hita on mengalami air mata, ongga be do hita on mengalami pergumulan-pergumulan terberat, down bani kehidupanta. Semua kita pernah mengalami ini. Kita pernah berada di titik nol. Kan ai do Inang Purhanger. Inang Purhanger ini juga pernah mengalami titik nol. Tapi dia bisa bangkit kembali. Tutu ai do homa tene inang pandita nami. Kan? Kalau inang pendeta bilang dia mengalami titik nol saat-saat 6 bulan terakhir ini, yang tak pernah itu ibagas konsep perjalanan kehidupan. Ada di titik nol. Tapi ternyata nini ijai adalah age pe hita rebat, age pe mungkin terjadi hal-hal mambahen hita ada di titik nol, tapi anggo hita puho do use anjaha jongjong totap. Bagaimana kita boleh bangkit kembali berdiri? di tengah-tengah perjalanan kehidupan kita. Sonaha pe sulitni, kita akan bangun berdiri dan tetap tegak melintasi hari-hari kehidupan kita. Songon syair lagu ai tene. Bukan karena kekuatanku ku dapat jalani hidupku, hanya Tuhan Kau di sampingku. Engkaulah kuatku dan pertolonganku datang pada-Mu. Kaulah harapan dalam hidupku. Kita angkat pujian ini sekali lagi dengan pemusik kita, Bukan Karena Kekuatanku. Silakan, Bang. Singernya silakan. Prokantor silakan berdiri. Kita haganupan, bukan karena kuat dan hebat kita, kita ada di perjalanan kehidupan kita, tapi karena Tuhan ada di samping kita, menolong kita, dan menopang kita. Karena itulah kita mau sanggup mengatakan, bukan karena kuat dan hebat kita. Bukan dengan kekuatanku ku dapat jalani hidupku, tanpa Tuhan yang di sampingku, ku tak mampu sendiri. Engkaulah kuatku yang menopangku, ku pandang wajah-Mu dan tersenyum. Pertolonganku datang dari-Mu. Peganglah tanganku, jangan lepaskan. Kaulah harapan dalam hidupku. Bukan dengan kekuatanku ku dapat jalani hidupku, tanpa Tuhan yang di sampingku, ku tak mampu sendiri. Engkaulah kuatku yang menopangku, ku pandang wajah-Mu dan tersenyum. Pertolonganku datang dari-Mu. Peganglah tanganku, jangan lepaskan. Kaulah harapan dalam hidupku. Kaulah harapan dalam hidupku. Percaya hita ganupan nasiam bapa pakon inang, Tuhan do na gabe harapan pakon kekuatanta bani kehidupanta on, halani ai sanggup do hita marmegah bersorak di dalam Tuhan. Karena Dialah yang terus menolong dan menopang kita i perjalanan kehidupanta. Bukan karena kuat dan hebat kita, tapi karena Tuhan ada di dalam kita. Kita berdoa. Bapa dalam surga, benar Tuhan, bukan karena kuat dan hebat kami, kami ada pada hari ini. Siapakah kami ini, Tuhan, sehingga kami boleh berkenan ada di hadapan-Mu? Ise ma hanami on, ale Tuhan? Tapi holong do Ham mangidah hanami. Kami mengimani janji firman Tuhan. Tuhan, jawablah kami dalam kesesakan kami. Tuhan yang membentengi kami di perjalanan kehidupan kami. Tuhan yang mengirimkan bantuan. Tuhan yang menyokong kami di tengah-tengah perjalanan ini. Kiranya Tuhan tetap bersama-sama dengan kami melintasi segala perkara, aha pe na masa bani goluh on, Tuhan. Banyak rancangan kami, baik banyak sura-sura nami, Tuhan. Buei do pangindoan nami hu Bamu. Tapi hari ini kami berdoa dalam nama Tuhan. Engkaulah Tuhan yang boleh menjadikan itu, sehingga semuanya boleh berhasil. Itonggon hanami homa age pemerintah nami, Tuhan. Dari pemerintah pusat sampai kepada pemerintah tingkat RT RW, dalam nama Tuhan berikan mereka hikmat, supaya mereka juga boleh memimpin bangsa ini dalam takut akan Tuhan. Tentu banyak mimpi bahkan di tengah-tengah dunia ini, sesuatu yang tidak akan pernah kami pikirkan, tapi kondisi dunia yang kami hadapi hari ini, karena badai Covid, virus corona ini, seakan-akan dunia banyak yang terbalik. Banyak rancangan kami, Tuhan, bahkan di luar dari apa yang kami pikirkan. Banyak hal yang mungkin tidak bisa kami terima, kenyataan-kenyataan hidup. Tapi hari ini kami berdoa dalam nama Tuhan. Kami percaya masih banyak rancangan dan rencana Tuhan yang indah bagi kami. Bahkan di tengah-tengah gereja-Mu, Engkau tahu, Tuhan, kondisi keuangan jemaat yang masih minus. Engkau berkati setiap anggota jemaat. Engkau tolong kami, Bapa, dan ajar kami lebih dan lebih lagi bersyukur kepada-Mu. Engkau tahu juga apa yang kami alami secara pribadi, secara keluarga. Engkau tolong kami, Bapa. Engkau kirimkan berkat-berkat-Mu dari sorga. Engkau mudahkan rezeki kehidupan kami, Tuhan. Dan ajarlah kami untuk memberi apa yang terbaik, mempersembahkan apa yang menjadi dupa yang harum kepada Tuhan. Tolonglah kami, Tuhan. Ingatkan kami selalu, sehingga sungguh-sungguh saat kami memberi, membawa korban persembahan kami, itu adalah buah doa, buah iman, buah percaya kami kepada Tuhan, bahwa hidup kami adalah milik-Mu dan kami harus kembalikan kepada Tuhan. Kami juga berdoa buat saudara-saudara kami yang mengalami sakit penyakit. Age sonari, Tuhan, mengalami proses pemulihan kesembuhan dalam nama Tuhan. Kami berdoa bani Bapa Sintua Emeritus Jamansen Sumbayak, Bapa Ramlan Saragi, Bapa Ferdinand Apo Saragi, Bintang Neo Silalahi, Inang Anaria Munte, Bapa Sintua Ferry Dearson Purba, Inang Nyonya Jaulin Sumbayak, Boru Sipahutar, Bapa Helensius Purba, Bapa Denis Hutapea, Bapa John Freddy Damanik, Inang Holi Lim, Boru Purba, Inang Sintua Yohana Damera Purba, Bapa Sintua Emeritus Sabarudin Purba, Inang Nyonya Sintua Emeritus Sabarudin Purba boru Rajagukguk, Bapa Sintua Emeritus Paulus Saragih, na domma homa irawat i rumah, Inang Nyonya Sintua Deardo Damanik dalam proses pemulihan, Jessica Sitio na sonari irawat i Rumah Sakit Budi Kemuliaan, pakon itonggohon hanami Bapa Sintua Emeritus Jakiman Siadari. Holong atemu Tuhan, pamonang Ham sidea untuk boleh menang melawan sakit penyakit, janah ajari Ham lambin bersyukur, age pe i tongah-tongah ni sakit, kami masih boleh melihat tangan dan pertolongan Tuhan, dan kuasa kesembuhan Tuhan akan terus terjadi. Itonggohon hanami homa sidea Tuhan na marulang tahun kelahiran. Kami berdoa ai ma hubani Elfrida Purba, Yunike Meisari Damanik, Wulandani Haloho, Pendeta Jack Andre Saragih, Suci Deborah Sinaga, pakon Hermi Haloho. Dalam nama Tuhan, Engkau telah tambahkan usia 1 tahun. Tuhan, ajarlah mereka menghitung hari-hari kehidupan ini. Engkau yang mendengarkan apa yang menjadi seru dan doa mereka. Kami percaya firman Tuhan hari ini, mereka boleh bersukacita, mermegah-megah ibagas Tuhan. Karena Tuhan adalah Tuhan yang hebat, dahsyat, luar biasa, yang telah memberikan kami kesempatan untuk hidup. Age haganupan hanami ijon, kami percaya dalam nama Tuhan, Engkau akan tolong kami lebih dan lebih lagi mengandalkan Tuhan di tengah-tengah kehidupan kami. Dalam nama Yesus, kami telah berdoa dan bersyukur. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani 1 Kronika 16 ayat 29. Bere ma bani Jahowa hamuliaon ni goranni, boan ma galangan, anjaha roh ma nasiam hu lobeini, sombah ma Jahowa marpakean na mapansing. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Bagaikan bejana siap dibentuk, demikian hidupku di tangan-Mu. Dengan urapan kuasa Roh-Mu, ku dibaharui selalu. Jadikan ku alat dalam rumah-Mu, inilah hidupku di tangan-Mu. Siap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami, pardear, layak, janah na onjah hu bennami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari bagas malas ni uhur, roh do mangondoskon buah ni horja, na dob pinapasu-pasuMu in gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujion nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on. Bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Bamu sadokah ni dokahni, awono Jesus Tuhankin. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma rosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dousa nami, songon panasap nami bani dousa ni hasoman na mardousa dompak hanami. Ulang hanami bai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Laho ma nasiam, janah ulang ma surut ringgas ni uhur nasiam, hinsah ma ibagas tonduy, sirsir ma mambalosi Tuhan in. Jalo ham ma pasu-pasu bani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Puji Tuhan, domma salosei ibadahta, paima mulak hita, mandoding hita humbani Haleluya nomor 404, ayat 1 pakon 2, tingki mandoding on, i lobei on ma hita na melayani ase isalami kuriata, salam ni protokol kesehatan tene. Ya. Doding ma hita Haleluya nomor 404 ayat 1 das hubani 2.